Un felis siman pa bo i abo ku ta skucha. Esaki ta nos orashon di siman. E siman aki ocho di aprel 2024. Awe nos versíkulo ta di Mateo 6, 33 i e ta bisa buska promé e reino di Dios i su hustisia i tur e kosnan aki lo wòrdu duná di mes na bosnan. Loke ku e ta bisa kinan ta ku tur lokenan ku bo ke, tur lokenan ku bo tin nesesidat di dje, tur lokenan ku bo ke logra, tur lokenan ku bo meresé, ku bo ke haña, anto rei e ta bisa bo no buska nan den e reino terenal. E ta bisa bo si bo buska pa konosé, pa sa kiko ta e reino di Dios, Anto den e Reino di Dios e ora ei lo bo haña tur e kosnan ku bo ta deseá, tur e kosnan ku bo ke. Dikon? Pasobra e reino terenal e lo ofresé bo e kosnan ku bo ta buskando, pero nan lo no ta duradero. Pero si bo haña e mesun kosnan aki for di e Reino di Dios, nan lo ta duradero i nan lo ta di benefisio pa bo. Ta p'esei e siman aki mi ke rekomendá bo pa tur loke bo ta pidiendo, tur loke bo ta buskando, tur loke ku bo ke logra, pidiele via di e Reino di Dios. Buska pa konosé e Reino di Dios i pidi bo kosnan via di e Reino di Dios. Tata Santu, mi ta presentá bo e pueblo ku ta skuchando, kada un ku ta skuchando, mi ta pidi bo bendishoná nan, Señor. Mi ke entregá e siman aki den bo man, Señor, pa bo bendishoná nos kada un, Señor. Pa tur loke nan ku nos ta deseá, tur loke nan ku nos mester, Señor, ku nos por a risibí esakinan for di bo Reino, Señor. Sea ta parti material, sea ta sabiduria, sea ta parti di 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 sanashon, Tata Santu, nos ke, Señor, risibí tur esakinan di bo Reino, Señor. Ta p'esei siña nos kada un sera konosí ku e Reino di Dios. Pa asina nos por tin akseso i nos por pidi tambe, Señor, tur loke ku Abo ke duna nos tambe, Señor, for di e Reino di Dios. Bendiciona kada un ku ta skucha. Nos ta gradisi Bo den nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios sigui bendiciona bo, anto laga nos keda korda pa buska pa konosé e Reino di Dios i Su hustisia. Dios bendiciona bo.